Namillu kinguaavinillu oqaluttuat immikkoortuisa 12-t immikkoortuni 13-iusuni. Atuakkiortuuvoq Otto Sandgreen, atuffassisuulluni Karla Davidsen. Kingullermik tusarparput juulleriartortoq Ornavia napparsimavimmut pulaarmat. Napparsimasut ilaata uninngasup oqaluttuukkaa Jyllandimi napparsimaviit ilaannut kalaallimik unittoqarsimasoq. Namminerlugooq takusaruniuk ajunnginnerussasoq. Majuartaammut elevatorimut qaninnerusumut iseriartulerlunga pulaartartut ilaat naapilerpara qullingiartortoq. Ilisarisimalluanngilara. Sumilli alianartumik atugaqarsoralugu nalligiummerlugu uniffigaara ilassillugulu. Aperinialissaginnilu siulliulluni pilerpaanga: Tappika init quleriit tallimaanni napparsimasunnguaq. Nallinnangaarmat iserfigitsiaraluarlugulu qimappara. Taamaalillunilu qimalertorpaanga. Tappavunga majuarama napparsimasunik paarsisut allaneqanngillat, soorlumi tassa aggernissannik napparsimasumullu tassungarpiaq pulaarnissannik ilimasoreersut. Ikaniippoq inimi 14-imi ilassinngilarluunniit naapitama siulliup innersuukkaminga. Tassanngaannarluinnaq tunngavissaqanngitsumik eqqarsaatigeriataarpara eqqaasaqalerlungalu. Naleqqiinermik taassavakka. Ualiartumut pisut. Juullimut pilluaqqussutissaanik pisiniarpunga. Eqqaallugulu usimaannaa suli sisamaagunartunik peqarlunga mersorfimma ataatungaani matusartup angilaartup ujalussiaasivimma iluanut ilisimasannik. Ima eqqaalluartigaakka allaat sunik assiliartaqarneri ersarissunngortillugit. Naluara suna pillugu puigorsimallutit. Eqqaamasimagukkit pisiniartariaqarsimanngikkaluarpunga. Soormitaava pilerisullunga isiginnaariariarlunga anigama assiliarannguanik inuulluaqqussutissannik pisereerlungalu pisiniarfilerinissara utersigiunnaarpara napparsimasunilli assut takusaarusulerlunga. Aamma ualiartoq pisut allat soormitaavartaqarput akisinnaanngisannik. Ingerlaannarlunga ini normu 14-i iserfigaara. Napparsimasunik paarsisoq isersimavoq. Nalusara aatsaat takusara. Napparsimasorlu assaasigut tigummillugu. Iserniariarama kavaajara peerigalu saamimminik usserluni qanilleqquvoq. Tikikkannilu assaa tigummisani assannut ilivaa namminerlu aniartorluni. Oqaatigaluni: Juullimi pilluarit. Napparsimasunut pulaartartutoqaallunga assigiinngitsorpassuarnik nappaateqartut takusarsimavakka. Timit kiinnallu naalliuteqartut isersimaffigisarsimavakka. Napparsimasumilli paarsisoq anisorlu napparsimasoq una qiviarluarlugu erngerlugu paasivara napparsimasunit maannamut takusartakkannit allaalluinnartoq. Eqqarsaatikka malissinnaasimaneramigit saamimminik qarni tikkuarlugulu aatsarpoq. Ila ukorsia. Taava paasilerpara. Napparsimasoq una oqaqanngilaq. Sunaaffami ungasissorsuunngitsukkut oqaartissimavoq aseruuttoorutigalugu pullannersuanit qanoriliallannikkut ipissutigisussanngormagu. Jyllandimilu kalaallinik qanittoqanngimmat Københavnimut ingerlassimavaat tikiuteqqammerlugulu. Ornavia nipangerpoq. Takorluuisutut isikkoqalerpoq. Kiinaa saamarpalulluinnarpoq. Soorlumi tassa taamaninngarnitsamik suli nalligusuttoq. Ilumoorporlumi. Kiinnamigut isikkua assilissatut erseqqilluinnartutut suli isigisutut ippara. Ornavia appippoq. Nipikinninngorporli soorlu oqaatiginiakkani nangaassutilerlugit. Soorlu sumik ittoornartumik oqaatigisaqarnialersoq. Kiinaa ataatsikkut ilungersorpalullunilu saamarpaluppoq. Kiinaq sumik angisoorsuarmik maqaasisaqarpaluppoq. Kiinaq asanninnermik anginerpaamik pisariaqartitsisutut isikkoqarpoq. Kiinaq ataatsikkut eqqartuussaasutut pinngitsuutitaasutulli isikkoqarpoq. Assaasigut tigulluarpara. Sullulinnguit iluaqusarsuutaasut imaqarlutik kuseriarneerannguatut timaanut siammartiterutaasut attornaveersaarlugit. Noqinnerlu sapilerpunga. Ataatsikkut nalligiummingaarpara periarsinnaanngissuserali paasillugu. Isikka imerlaarsilerput noqinnianngilakkalu. Tassaappummi angutip uuma atugaanik misiginneqataangaarnerma qullilineri. Paasivaanga. Paasivaanga qanoq isumaqartunga. Tamannalu anginerpaavoq. Paasivaanga qullileqatigilerpaangalu. Imminiiginnarsimasinnarlugit annoraaminermik manoqutigisaanik qajassuarlunga allarterpakka. Qungujuppara. Qungujuppaanga. Oqaartissimanera takullugulu soorunamilu nalujunnaarlugu oqalussinnaanngitsoq sumut manngertorsuarmut suikkaasumullu. Sumut qaammarsuartut ittumut sukkulluunniit pitarneqarsinnaanngitsumut akimmillunga misigeqqaarsimagaluarpunga. Sunaaffali qullilinitta qungujunnittalu assiaqussuaq taanna aserorteriartulerpaat. Tusaasinnaavormi. Uangalu oqalussinnaavunga. Apeqqutaaginnalerpoq taakku iluaqutiginiarlugit qanoq atorneqarnissaat. Napparsimasunik paarsisut ilaat iserpoq. Qiviarakku qanoq tupaallatsiginera takusinnaavara. Tupaallaatigaami napparsimasup kiinaata allanngorsimanera. Uangami aamma tupaallaatigaara. Oqaartissimasup uuma kiinaa ataasiinnarmik isikkoqalersimavoq. Tassalu nuannaarnermik. Tarnimigut nuannaajummernera isaasa tarrarsorpaat takuneqarsinnaalersillugu. Ornavia nipangerpoq. Tiitorfini tiguaa najorsillunilu. Tusarnaartinilu pilerpai: Pisimasunik taamani takusannik oqaluttuarinninnissara takivoq. Taamaakkaluartoq qimataqarsinnaanngilanga. Qasunarilerussinga kalerrikkisinga. Tusarnaartinilu tusarnaarluinnaqqinnaartut oqaatsimillu ataatsimilluunniit tusajarsuerusorpasinngitsut suli nillersoqarianngitsut nangippoq. Iserfigeqqaarakku siulliullugit paasiniartakkakka apeqqutigisartakkakkalu qulaatiinnarsimavakka. Napparsimasunillu paarsisup sunaanersumik kapinialermagu illuaamillunga siniffiani isigaqarfiani allagartaa naatisimasoq tikippara. Ila soorlu ateq allassimasoq siornatigut nalunngisarigiga. Eqqarsarsinnaanera eqqaamasaqarsinnaaneralu sulerululerput. Iluatsitsivunga. Kinaassusersivara. Tassami Simon Simonsen. Ornaviap taamaalillunilu tusarnaartini arriitsumik isiminik tagiataarpai. Tusarnaartaali atermik taassuminnga paasinnittoqanngitsuusaarpoq. Ilaat qinngorlimisaarsimapput eqqaaniagaqartutut illutik. Ilaat ileqimisaartulaarput eqqaasaqarsinnaannginnertik ajorigunarlugu. Ilaalli atermit tusakkaminnit sunnertiallanngilluinnarunarput. Kisianni soorluuku qatanngutigiit ilaat uisaallattut. Qisuariartoqarpoq. Nortu Masaunalu aalariarput nilliumillutillu. Arlarsi eqqaasaqarnerpoq, Nortuluunniit Masaunaluunniit? Ornaviap aperai. Pineqartut imminnut isigipput. Asulu nalaatsorsimallutik ataatsikkorluinnaq imminnut tikkuarput. Illit! Taannaassaguni tassa Issorissormiut taamani pinerrarissortaasa ilaat. Nortu asuuna pilersoq. Nunaqarfik taanna soorlu nalunngikkissi Kangerlutta Qinngortuup Qeqqata missaaniippoq nuggiussimanermi pukkitsumi narsaamanerusumi. Taannaassaguni tassa ilaanni uatsinnik, tassa Masaunamik uannillu ningertitsilluartorsuaq. Qaqortamik illaalissuarmik qilalugallarami, sunaaffami marluinnaallunuk qanittorigaatigut. Eertarsimalersoq tikikkatsinni ilami nuannaarami, takkuttoqanngippanngooq maangaannaq tulaateriarlugu tassa pilassagaluaramiuk, taamalu tamaat tikiussinnaanagu, Masauna ilanngussivoq. Tassa taannaavoq, paasiniaalluarama taannaasoq paasivara. Naluara kikkut ilatta nalunnginneraat Siimullu ikinngutigiissimagaluartugut inuusuttunngorluarnitta nalaani. Assut immitsinnut nuannarisimavugut asalluarsimallutalu. Kisianni aappariilersinnaasimanngilagut. Tamatumunnga pissutaasimasoq maannakkumut tunngatillugu pingaaruteqanngilaq. Taamaalisorlu Paneeraq Mikkiilu ammut qiviarsimallutik malunnanngingajattumik qungujupput. Eqqaasaqarunarput. Imaluunniit taamani pisimasumik pissutaasimasumillu tusaamasaqarsimapput. Qungujunneralli Ornaviap malugigunanngilaa. Oqaatissimasoq taanna Simuut sivisuumik isersimavara. Pulaarfigeqqusaq sinningaaqalugu. Ataasiinngilanga taamaaliorlunga. Nakorsat akuersinerisigut. Neriorsorparalu aqagu ullaap tungaani pulaaqqissallugu. Qujaqaaq, ila assut qujavoq. Aniartulerlungalu sunaana pillugu pinerpoq pooqattannguara ammarlugu allat takunngilakka assiliarannguilli uku juullerpaluttut. Orpiup avalequtaanik ikumasunik naneruuteerartalinnik qaammaqqutillit. Ataasigullu tussiutit juullisiutit qallunaatuut versiisa ilaannik allagartaqarput. Napparsimasunik paarsisut isersimaffiannut iserlunga asuliunngitsoq aperaakka tussiutinik kalaallisuunik peqarnersut. Peqarput. Ataatsillu tigugakkit Siumuumut iseqqillunga tussiutit juullisiutit qallunaatuut assiliaqqaniittut tussiutitsinni tussiutitsinnik naleqquttussarsiulerpakka. Imaluunniit assissarsiulerpakka. Marluk assissarsivakka. Marlulli pinnagit. Assiliaqqallu taakku qipiata qaanut ilillugit tussiutitsinniittunik assissarsiannik nalunaaqutsissuppara. Taakkualu ilaat annaassisoq inunngortoq atuarpara. Versillu kingulliit sisamat erinnerlugit atorpakka. Ila ukorsi. Siimuup qanini aamma aalatilaannguarpaa. Oqarsinnaanani tussiaqatigaanga. Versillumi kingulliit taakku pikkunartorsuupput qinnutaagamik, unnersiutiginnissutaagamik qujaniutaagamillu. Kingumut Ornavia nipangerpoq sivikitsuinnarmilli. Tupinnaqaaq unnuk taanna misigisat angissusii, ualiartulermalli aallartittunik oqaatigiumasakka. Imatut eqqarsarama: Pisut allagisakka tamakku imaannaanngillat. Uannuinnaanngitsoq imaannaanngillat. Napparsimasunik ikiuinialertortarnissamut tamarmik tikkuartorput. Imaluunniit oqarlanga: Pisut tamakku uparuartuussinerupput kajumissaarutip uuma naalannissaanut piviusunngortinnissaanullu. Napparsimasunga takusarpassinga. Tussiutip atukkatta annaassisoq inunngortoq. Versii kingulliit sisamat. Versit aqqarngat. Qujanaqaaq ajortillit. Ajortillit annaakkiartulermagit. Halleluja, halleluja. Versit aqqaniaappaat. Guutip panna qutsinnermi, qutsinnermi Guuterput naalannarsili. Halleluja, halleluja. Versillu 13-iat. Eqqissineq maannarili, maannarili, kingorna nunamiilluni. Halleluja, halleluja. Versillu 14-iat. Ataatallu nuannarai, nuannarai inunngortup qatanngutai. Halleluja, halleluja. Atoreersimalerlugillu Siimuut qasujartulersoq nalunanngilaq. Uummataa tillerulukkunnaarpoq. Anersaartornera eqqissisimanerulerpoq. Assai sajukkunnaarput. Isai nukillaariartorput. Siullermik annilaaqaaraluarpunga inuunini naajartulersoralugu. Sunaaffali naamik. Sinilerporlu qasuarnerujussuarmik kiinnamigut takusassaqarnarluni. Sinilertinnanilumi taamaalereersimavoq. Isai eqqissisimarpalulersimapput annilaangarpalukkunnaarlutik siorarpalukkunnaarlutilluunniit. Eqqarsariarpunga: Tussiutitta oqaasertaasa taamaalisinnerpaat? Qujaniangaalerpunga eqqissilluni sinilermat. Uangalu soorlu aamma uernaammisaalerlunga. Sinilermammi susassaarukkaallarpunga. Qanilluinnartukkullu itissasimanngilaq. Ornavia nipangerpoq tiitorfissulerlunilu. Ornavia, akuerisinnaavinga pisimasoq nuannersorsuullunilu ilunngunarsimasorsuaq taanna oqaluttuareerukku oqaaseqatsiarnissannut. Mikki-una aperisoq ilaminik paatsuungatitsilerluni. Soorunami, Maleqqia aalajangiisuussaaq. Maleqqialu oqaaseqaranilu sikimmaallattaaginnarpoq. Ornavia nangippoq: Aninialerpunga. Niviarsiallu pigaartuusut isumaqatigalugit aalajangerpugut Iterpat erngerlutik sianerfigissagaannga nalunaaquttap qassinngornera aalajangiisuutinnagu. Angerlamut aallarama nukinngutaarussimavunga. Bussinut ilaagama najugarisama qanittuanut unimmata nioriarlunga angerlarpunga. Sila suli taama alianaatsigaaq. Aqquserngit qullerpassuisa qilaap qanoq ulloriaqartigisusia aangasitsippaat. Iserama siullermik suliara tassa adventip ulloriaanik taaneqartartoq ikillugu. Ingillungalu eqqarsaatinnik Guutimut qullartitsillunga. Unnuaq taanna oqarasuaatip kalerriinissaanik ilimasussimanerlunga sinnarluppunga. Qanorilitsiarlungalu iikasik tupattaraanga. Sinimmilli imannarsuaq pingaartitsisuunnginnama soqutiginngilara. Kiisa ullaanngorluni makittarfiga nallilerpaa nallerlugulu. Isummakkut qujaqaanga. Tassami Siimuut nallinnartoq inna sinilluarsimassaaq. Ilumut, ilumut qujanaq. Sinilluarsimassaaq. Napparsimasunik paarsisullu asuliinnaq isumaqatigiissuteqarneq ajorpugut. Suli itersimanngimmat suli kalerrinneqanngilanga. Ullaakkorsiulerpunga pisarnittut issingigassartorlunga. Nungullugit tiimik kuisisungattaaq oqarasuaat sianermat tingingajalluinnarpunga. Sinissimasinnaaneranik qujamasuutiginninnermik toqqissisimalersimagaluarlunga. Tigupallallugu. Aarimmi Siimuut iternerarpaat. Assullu peqqinnerarlugu. Taamaattumillu tuaviortariaqanngitsunga piareeruma aggiinnaqqullunga. Eqqissivillunga ullaakkorsioreerama Biibilimillu atuaaneq Københavnip oqaluffissaarsuanit toqqaannartumik aallakaatitaq raatiukkut tusarnaareerakku sikaavaraartoreeramalu napparsimavissuarmukarlunga anivunga. Sila ippassarnit issaasannerulersimavoq, qilallu nuiaqarnerulersimalluni. Napparsimavimmut iserama inaanukarlungalu takullunga nuannaajummernera malunnaqaaq. Tamannalu kissaatersuutaannaanngilluinnarpoq. Ilumut nuannaajummerpoq. Ussersorluni paasitippaanga nuliaminut allaassutissagimmi. Taamaaliornissamik kissaateqarluni ussersornera. Aajukua talini pingaartumillu inussani aalatilaaginnarlugit paasiuminaanngilluinnarpoq. Ilungersunarneruvorli oqaatsinik sunik nuliaminut allatsinniarmanga. Sivisuumik, sivisoorujussuarmik allaassuppara. Oqaatsit qassitsianannguugaluartut allanniarnerat sivisoqaaq. Oqaatsinik naleqquttuussangatitannik taaguisarpunga. Niaqquminik angernissaata tungaanut. Oqaatsit taasakka iluarinngikkaangamigit niaqquminik naaggaleertortarpoq. Oqaatigiumasaasa ilaat paasineq saperluinnaleraluarpakka. Ila ilungersunaqaaq eqqarsarulunnaqalunilu. Kiisa uniinnarpunga naggataatigullu ileqimisaartuinnarlunga. Sunaaffali taamaaliorsimassanngikkaluarpunga. Takuara Siimuut nikalluallattorujussuaq kinguninngualu qullililerluni. Uannut ajuallaatigikujuttoorlunga Iummikuttoorlungalu oqaaseq eqqarsaatinni saqqummeriataarpoq imaassinnaasoq akueriumasinnaasaa. Tuiatigut patissinnarlugu oqaaseq taanna taavara. Illattaakkuup. Niaqquminik angaavoq qungujullunilu. Taamaalillunilu qullilineq aamma qungujunninngorpoq. Siimuut allassinnaagaluarpoq. Kisianni taamani timimigut talermigullu ima atortulersuuteqartigaaq talia allannissamut atorsinnaanngilluinnarluni. Aamma talinilu kiviallallugu sajuttuinnanngortarpoq. Nuliani qanoq allaffigigaa oqaluttuariumavigit? Ivaluuna aperisoq. Ajuusaarlunga itigartittariaqarpakkit, napparsimasunut pulaartaleramali paasisaqarsimavunga taakkunani takusakka tamarmik kikkunnut tamanut oqaluttuarineq ajornartut. Allagai aamma taakku taamatut isumaqarfigaakka. Imaanngikkaluarpoq isertuuttarissanik imaqartut. Oqaatsit ulluinnarsiutaapput, aappariit akornanni oqaasiusut allakkatigut amigaateqaraluartumik saqqummiussat. Taakkuninnga oqaluttuarinnittussaanngilanga. Eqqortumillu iliorsimavunga. Kingorna tusarluarpara napparsimasunut pulaartartut nipangiussisussaatitaasut. Allaassutereerlugulu najoqqaarusulerpunga. Taava takulerpara aamma Siimuut qasujartulersoq. Isai nukillaangarpalulerput sequnngingajattarlunilu. Qasulissaarmi oqaasissiorniarlunga inuit peqqissut takorloorsinnaanngisaannik ilungersormat. Tarnikkut ilungersuuteqarneq ilaanniuna inuit ilaannut timimik qasutitsisartoq. Maannalu Siimuut taamaaligunarpoq. Akornutaajumananga nikuippunga tiitorfiga tigullugu napparsimasunik paarsisut inaannut ingikkiartorniarlunga. Kisianni takusimavaanga. Tunullugu aniartuleraluarlunga pissutissaqarsorinanngikkaluartumik tunummut qiviarama ileqimisaartortoruna. Aneqqunanga. Taava uterfigaara. Tassanilu pisut imaassimappat oqaluttuarinngitsoorsinnaanagit. Allakkatigut inummut allamut oqaluttuarisimavakka. Maannalu aatsaat oqaatsit atorlugit tusarnaarteqarlungalu oqaluttuarissavakka. Siniffiata sanerpiannguanut issiavigisartakkannut ingippunga qungujulajuarlugu. Nalunanngilaq toqqissiallattoq. Taava qinngorlerpoq. Annilaajummerpunga. Qanoriliussallunga naluara. Sapinngisannik asannippalunniarlunga naakkinnillungalu isigiinnarpara. Talini saamerleq mianersorluinnarluni kivikkiartorpaa. Taanna sulluliaqqamik ataasiinnarmik iluaqusersuutitaqarmat. Ikiorniarlugu talera isatsikkaluarakku ileqimisaartorpoq. Taava assani arriitsunnguamik sakissaminut tutsippaa sanningasuliullu assinga titarlugu. Kiinaata isigerna qasukkarpoq. Qinngorlerunnaarpoq. Qiviarpaanga siggunilu inngillugit. Arriitsunnguamik siggukka qarluinut tutsippakka. Tutsitsiarpakka. Allaassukkakku ilikkaaqatsiareerama paasivara nuliani kunikkaa, uangalu nulia tamatuminnga nalunaarfigissagiga. Taava sequnngerpoq. Sunaaffa ueqqissanani. Minutsit marlussuit qaangiummata toquvoq. Ornavia taakkuninnga oqaluttuarnermini nipikilliartorsimavoq. Tusarnaartuili nipaalluinnaramik oqaasii tamaasa tusaalluarpaat. Nipatannguerupput. Tiitorfippaluttoqanngilarluunniit. Nalulerput qanoq oqaaseqarnissaminnik kinami taavalu oqaaseqaqqaassanersoq. Tusarnaareerparput Otto Sandgreenip atuakkiaa Angerlamik Angerlasinamillu kinguaavinillu oqaluttuat immikkoortuisa 12, atuffassisuuvoq Karla Davidsen, immikkoortoq taanna aallakaateqqissaaq aqagu.